Atum kadokave do-an aphan sitame pini laso pherangke amei along chetongdun apor kirpar-iklo. Te jasemet pen nelitum ta Phelangpi along kepho kachetong. Ba nelitum ta klem rapet, rapet hadak karchak jasemet nelitum hadak keklem rapet hadak Phelangpi arat vek atum pen nelitum isi pherangke amei jasemet pen kapachini lapen Karbi Anglong kangpi arat aphan pachini kangtung alam ke lahelo. Kechengsi abangke angdengpi alam pachini atum kangkir alam si pachini ponpo. Te Karbi Anglong kangpi, Karbi Anglong abang kangkir asonsi itum theklonglo. Halaso kangkir along jasemet pen ke nelitum ahin pen kangkir pu lapu kali, Phelangpi arat pen kangkir lapu te ilitum ingkir. Haladak rat thurpak pen kangkir lapen halaso kangkir abangke ilitum dak, ilitum along nangkachari ponlo hala, council pen kevang nangchetoidun authority atum pen halaso abangke, boho, akehai, Dorsing Ronghang akehai alangli ta ningje tekanglo, laso alam ingsamse tik ma dak la, Phelangpi krongphli along mate Kheroni Chariali along masi PGR, VGR along kedo adim an abang hithi kulat abang ingkir chek nangji pusi alangli ta pulo halaso arni. Laso arni thaksi nelitum ta lapusonsi pulo, haladak arat atum abangke dak PGR, VGR along le abang ingsamse tik abangke dak abang ingkir chek nangji. Tame nelitum ahin abangke Karbi Anglong kangpi kangkir pu hala pu ke ingkir ke, sitame Karbi Anglong kangpi non kangkir abang hala ke abang rat atum. Non apor Karbi atum aning apung kechepaklang, Karbi atum akar-i, Karbi atum akemang. Non Karbi jasemet pen rat atum akangchir halaso khei longri kachepajokji pu halaso ning isi karjap. Karbi tangte Karbi ning isi karjap keklem kedam kachepatu, karjap ning isi kengkam si halaso kachejor si abang ning isi nangchepaklangsi rat atum si kangkir hala abangke. Lasi nelitum ke thangnat ta pudun athai ta ave. Lapen the ethe alam itum kachini kangtung abangke bang konane keso ke-un-e komane satlang kipi komane exam kipi komane halaso abang asapso kenangsot abang chelang seroi chetho seroi chinghon seroi halaso abangsi nelitum Karbi Anglong arat aphan pachini kangtunglo. Lapen anpar abang ta adun thu alam abangke non laso kachesong along Karbi atum pini ladak PGR, VGR along le along laso akesung kepho nang ke itum komane Bihari aphan itum kelangsedet hala kali. Komane keche kebi aphan kelangsedet hala kali. Nelitum akemang abangke non ason kachetheng kachechok lake non det kali, ha komantu ne ningkan pen halaso abang nangphobomlo, komantu ne ningkan pen lapuson alam nangdobomlo. The nelitum abang akemang abangke jasemet pen non Karbi arat, Karbi Anglong angkangpi arat atum akemang abangke the PGR, VGR along le along kedo abangke Bihari det kalilo, bangchok akhei atum along si kenangsot pulote PGR, VGR along le abangke haladak pen tharle nangpo, alangtum dam nangpo. Dak le chelong chainong kachopan adim, mane kapangjok adim, haladak lapusonsi aron ateng visit dam nang, hadak itum komane akhei aphan kapinrem nangji, komane akhei aphan langsedet nangji, komane akhei aphan chetheng chechok nangji, hem rit me chekai nangji, hem chephri nangji pu hala abangke kali. Lasi jasemet pen Karbi Anglong angkangpi arat aphan ta isi pachini alamthe abang lahei helo. Lapen anpar abang ta isi alam nelitum non ako adun thu pachini kangtung abangke non labangso Karbi arat atum, Karbi arat atum thurpak pen non kachesong, Karbi arat atum non thurpak pen kachesong, ning isi pen karjap nangli, party song dhorom chepathethi pen karjap keklem kedam halaso kachesong along abangke non dak Assam angkangpi along ongdung penang akhei atum Garo punoi, Tiwa punoi, Dimasa punoi, Boro punoi, non Assamese akhei atum punoi, plain kar kedo Karbi atum punoi, Bengali, isi organization punoi, la penang atum lapuson Assamese organization punoi, Kuki Students Organization punoi, penang prekjam asong atum dak nangcherapdun, ning isi nangkarjapdun, nangchetodun lapen nanglitum kesung keboi along nangarjapdun thipji pu alanglitum aphan ke, nangkipudun atum lahai kheiso atum do-an aphan si nelitum ahin pen Karbi Anglong arat do-an atum lapen jasemet pen nelitum Phelangpi mane Kheroni arat atum alanglitum aphan ning aklong pen itum akero lapen ning kangsam abangsi itum pajirlo alanglitum aphan lapen kadokave Karbi Anglong arat do-an atum ta hala abangke itum pajir nangji lapen hala abangke itum aning pathe nangji. Lapen adun thu abang nelitum jasemet pen labangso pherangke amei along pen nelitum adun thu pachini kangtung abangke non jasemet pen jongsi pini han ningkan ko-an pen itum labangso kesung labangso keboi abang nangphobomlo, nangchetongbomlo, kachebong kacharbo, kachetheng kachechoklo, kacharli asong atum mentuni phonanglo, mentuni kaprek prek abang atum areng ahu sonang, hadak arat atum hadak sunanglo, longle phelang ajakong avebom tanglo, kedo kethak avarsai kerengji avarsai ta avebom lapusonsi itum theklonglo. Lasi halaso along abangke nelitum non jasemet pen ladak abang itum pachini kangtung abangke non jongsi laso apor jongsi Karbi Anglong arat atum do-an tame non labangso party song dhorom chepathethi pen karjap ning isi pen keklem kedam kacheto along abangke non apor jongsi keremlo pule Karbi arat keremlo. Non apor kacheto pen jongsi itum haihelang pule itum Karbi arat ke keremlo. Laso apotsi non Karbi Anglong rat chari klem abang atum council kachari atum akehoi kachekrong atum alanglitum aning ethebet alamsi pachini kangtunglo. Non kiyang ke laso kachesong komane jongjong asong akemang la kali. Komane abangphu akemang pu kali, komane rat akemang pu, labai Karbi Anglong arat atok ano kedo. Nangli party song tron itum Karbi khei, atum Karbi khei atum si halaso kemang, halaso kari kedolo. Lasi jongsi non apor Karbi Anglong Autonomous Council kachiri abangphu atum ta kedamtang apor ta alanglitum kechokche, alanglitum kapangkri apotsi pini arni la-an angdeng nangle nangrok. La-an apor nangle nangrok. Armung nang-ongbomlo, ajakong bang nangtebomlo. Avarsai bang nanglongbom, itum aphi ong, ajakong ave ong, aphi ong nangbobom, aphi ong avarsai ave ong theklonglo. Lasi non laso kacheto apor along abangke alanglitum tame Karbi pu chepathesi, amethang anghoi aphan chelangle pen, amethang ajakong aphan chelangle, tangka maha pirthe amethang jakong horang chelangle pen, alanglitum non apor jasemet abangke Karbi khei kar-i alongsi arjap thippo pusi ning thelo. Ako jongsi arjap thipthe pulo tangte non abangke neli komane songja, alangli komane songja, komane song, komane rat chari klem abang pu, hala abang non ke chelangledet alo Karbi rat atum non kar-i kangchir abangke non abangke rat atum thurpak pensi non arjap tanglo, rat atum isi akemang pen ning isivet pensi arjap tanglo, lake komane abangphu nelitum le Phelangpi arat le itum ke khang aphan le bor-i pita lake itum khang-e, Phelangpi arat atum le chesong nanglelo pule puta kroi-e, komane abangphu aphan le baidetji, komane abangphu pakroidetji, komane abang bersiji pule puta un-elo, lake rat atum si akemanglo, rat atum si kar-ilo labangke. Lasi jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu atum jongsi kapangkri lapen jongsi alanglitum si pachunchedet, amethang ajakong horang, amethang adim klong jongsi chepatherong pulo tangte Karbi Anglong along abangke rat atum nangthurpak pen non abangke rat atum nang dojoije pen nangbar tanglo, nangpra tanglo, mekprang tanglo, lasi Karbi Anglong along mo non phit non nangkeleji apor abang akasiksak dokok tahai na pu abangsi nelitum kaphere. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu anuttin abangphu aphan isi kachiningri abang lahelo, alanglitum sami inut songja poson en pensi alanglitum labangso kengkam ang chejor pen pini lapen penap kachingvai abangke alanglitum abang tokthip pen, ningje thip pen inut Karbi pensi alanglitum jat tame alanglitum lamchak abang chipipo, lamchak pule keklem abang alanglitum chepaklangpo, inut songja po lapen inut khei kerai abang Karbi Anglong Autonomous Council along Karbi arat aphan ningkan pharo ningkan suri phit tame alanglitum serang along paman verji pu inut thengtut thenglong ason kali, inut nangli alam ve anu kangthong mek kave abang kali, inut Karbi lapen inut anunjokpi asonsi council aphan archakpo lapen Karbi arat aphan archak thip pensi labangso Karbi akhei aphan kapajok abang avarsai klempo pu abangsi ning lalo pulo tangte ningkan pharo suri phit tame laso pirthe ruretik, laso longri ruretik, Karbi Karbak aso pirthe adang along virvetik abangke alanglitum aphan ke arnam asonsi hokpo, alanglitum aphan ke kaike ta lapuson akero abangsi padoverpo. Lasi nelitum pini labangso amei pen lapulo kapachini kangtung abangke, lapen anpar abang ta Karbi Anglong angkangpi arat atum abang ta kachetheng, kachechok, kachechorsa, kachington, kachingthi avi aphi pu halaso kenangsot ave, ilitum ingsamjin pen chesong nangpo, klemdam nangpo, ning isipet pen non koson ma keklem kedam halaso dengdam dam nangpo, komane khei aphan langselet nangji, komane khei aphan ington nangji, komane khei aphan pinrem nangji hala kali. Lasi lapu nanglo kare. Kadokave Karbi Anglong arat aphan chiningri tung. Nanglitum kangkir phalong ma? Nelitum ahin pen abang kangkir abangke phalongle. Nelitum ahin pen abangke Kopili arat pen kangkir kepha abangke jasemet abangke nelitum kangkir kepha abangke Phelangpi along, Krongphli along, dak PGR, VGR along, beha bepar keklem, hithi kulat kedo do-an abangphu atum abangsi ingkir klak nangji pu alam si nelitum kipu. Nelitum ke Karbi Anglong kir nangji pu alam ke nelitum pupe, lapen anpar abang ta non Karbi Anglong kangpi kangkir ke labangke rat si kangkir, rat si aning kehang, rat atum si alanglitum akemang ateng pensi ke abangke nelitum pen ke jat alam ta lapuson ingkir nangji pu alam ta pupe, ingkir nangne pu alam ta pupe. Labangke rat atum kopima kar-i, rat atum kopima aning kehang halaso si klem dam ponbomlo, thekeso ke-un-e keboi kesung kelak bahan abang chetho chinghon seroi nangpo, chelang seroi nangpo, halaso abangsi nelitum dak lam klap kepi ingtunglo.